Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei kona-ba subsídiu alimentasaun ba traballadór sira ne'ebé ezerse sira-nia funsaun iha pontu integradu sira iha fronteira no alfándega. Aprovasaun dekretu-lei ne'e liuhusi reuniaun ordinária Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães informa, durante ne'e, subsídiu la'o hela, maibé Ministru Finansas presiza halo alterasaun subsídiu ba postu integradu sira, fronteira no alfándega. Iha períodu espesiál ne'ebé adapta ba nesesidade espesífika sira ne'ebé mosu. Primeiru, Konsellu Ministru aprova proposta projetu dekretu-lei ida, aprovasaun ba subsídiu alimentasaun ba traballadór sira ne'ebé ezerse funsaun iha pontu integradu sira iha fronteira no alfándega. Durante ne'e sira-nia subsídiu hirak ne'e la'o hela, mas durante ne'e halo ho rezolusaun do governu. I Ministru das Finansas hanoin katak presiza atu altera ida-ne'e, tuir baze legál ne'ebé forte liu, rezolusaun do governu la to'o, tenke iha dekretu-lei. Entaun, ida-ne'e hanesan atu regulariza liután ho abrigu legál sira, ho forsa para ke bele implementa ho seguru medida ida ne'ebé maka durante ne'e implementa hela. Alterasaun ne'e atu atribui subsídiu alimentasaun ida ne'ebé atu fó kompensasaun ba kondisaun espesiál servisu husi traballadór sira. Montante orsamentu kada fulan ba traballadór pontu entrada sira sei hetan kada fulan dólares 7. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.